Nga u Rio Sten. Hadien wa la yaleh katu election MDC nadooh u snem 2009. Kamtæ hadooh 2018 da pyrchang u leh i kam kiwa boon ha ka poh constituency yong nga. Tæ hadien itæ, tæ ha uni u snem 2019 da yaleh i election ha itu i por, da chah rem o. Tæ wat hapyrdi ka jingchah rem yong nga, ya em o chirup chirup wa u paidbah, ym em chong ngiah o kam ong katæ ka jinglai luti yong nga ha kawa u yachem wa ki paid nongkyrchan lane wa ki paid yong constituency waroh kawi. Kamtæ da pyrchang u leh kai khon bor. Hynrei ha uni u snem wan, yow wa ki paralok waroh na ki nongkyrchan kiwa em hajan yong nga da yalai ki cha nga ha kawa ya e mynsiem lang, ha kawa da ong ki ya nga wow u yaleh biang ha kani ka kynti. Tæ na ka liang ka yong nga ha kani ka por da rai o, kamwa ki paidbah yong ka constituency angnud ki ya nga ha kawa u yaleh biang ha kani ka election kawa wan. Tæ na ka liang ka yong nga leh boon ki jingangnud ki yong nga kiwa nang kwah u pyndep chiboon de ki kam hapoh constituency ka yong i. Khamtam katai constituency yong i kawa em ha kitai ki khap border wa ka Karbi Anglong. Tæ ka rukom tæ nga la jia wa u Blai kyndat chah u i u wan i cha ka thong wa pyndep i kam kiwa boon hapoh constituency na bynta ka roi ka par bad ka bha ka miat, ka chongsuk ka chongsaiñ hapoh constituency yong i waroh kawi. Bad leh kyrpad ya ki lok ki jor kiwa em hapoh constituency waroh kawi, bad kiwa nabar bad na jngai chnong leh, sñiawbha phi ya kyrchan ya emlang chirup ya nga, e bor e buit e mynsiem lang, khnang u yoh itæ ka jingjop kawa pura. Nga da yeñ yaleh o na ka party UDP ha uni u snem. Na ka liang ka yong nga ha kawa pynkhlan ya ka District Council, neibhah khamtam ya kitai ki thaw kiwa em ha ka border ka yong i kiwa em wa kani ka Assam. Kamtæ pyrchang u lai yachem ha kawa u yoh ka lad, lyngba kani ka lad yoh yachem wa kitai ki nongmihkhmat kiwa heh kiwa heh napoh katai ki thaw kiwa em tai napoh katai ka state Assam ha kawa u yoh u pyndep khamtam ha u pynman ya ka chongsuk chongsaiñ. Bad leh chiboon kitai ki ye ki ye kiwa kam ka constituency dang boon kiwa nang em ki thaw kiwa khamtam ha kani constituency kawa dang pynmih ki kitai ki chnong kiwa thymme hapoh kani constituency. Wa yow dang boon kitai kiwa sah chrah lane kiwa nang boon em kam kitai ka jingyarap khamtam ha ka rep ka riang, ha ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka roi ka par ki yong ki, nadooh ki nongkyndong hadooh kitu ki chnong kiwa em waroh hapoh constituency. Yow leh bha ya ki, yow yarap ya ki lyngba kitai ki scheme sorkar. Kamtæ yow u pyrchang u wanrah ya katæ ka roi ka par ha kawa u yatoh wa nadooh ki khon khynroo ya kani ka sport bad chiboon tæ ki kam kiwa yow wa na em kam u leh.